e nānā ai ʻavega ma meaʻasiga. ʻO seu ai a Keriso le tagata fou, e lē toe masalosalo pe toe alu punou. Ae faaeaea i luga o ulu ma vaai le faaolataga, ma le togiola na saunia e le Faaola. E iai o faigata i mea uma, ae a mavae afa e toe oso le la. Sulugia ai lagona i ona ave mafanafana, e mama ai ʻavega ma meaʻasiga. Savali ese mai le tuanai atu limatai, agaʻi pea lava i luma i ai le lumanai. Ia e manatua e tutupu pea o vavega i aso uma, faamalosi ma agaʻi pea lava i luma. E iai o faigata i mea uma, ae a mavae afa e toe oso le la. Sulugia ai lagona i ona ave mafanafana, e mama ai ʻavega ma meaʻasiga. Le autau a Keriso a tatou i ai, tatou tau malosi aua lava le faavaivai. Tatou tuli le pili ma soli o tatou vae aua lava nei toe sao atu. Saisai ia mau ma o tatou tutumau e faavavau. E iai o faigata i mea uma, ae a mavae afa e toe oso le la. Sulugia ai lagona i ona ave mafanafana, e mama ai ʻavega ma meaʻasiga. E iai o faigata i mea uma, ae a mavae afa e toe oso le la. Sulugia ai lagona i ona ave mafanafana, e mama ai ʻavega ma meaʻasiga. Hallelujah. Praise the Lord. Glory, glory, glory. E toe ofo alofa ma faatalofa atu le tatou auaunaga i lenei foi vaega o le afiafi i le suafa mamalu o le tatou Alii o Iesu Keriso. E toe faatulima atu ai le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu i lau faafofoga mai, maota ma laoa. Fia lava foi se tulimanu o lenei kelope o lo o e maimoa mai ai i lenei vaega o le afiafi o le toe faaauauina lenei o le tatou polokalame manaia o le manava o galuega, aua foi le feagai ai ma lavasiga aemaise foi o tiute ma faiva o lo outou feagai ai i lenei aso, aemaise nisi o i latou sa usiuseu i tiute ma faiva, malo le galulue, malo le faatoatoa, malo foi le onosai, lea ua 51 minute e tea le itula e 4 lenei vaega o le afiafi, o tumau pea le agalelei o le Atua i lo outou soifua ma sou nei ola. E momoli atu le faamalo i auauna a le Atua, seu i falemua i lenei foi vaega o le aso, i le galuega folafola, le tama faifeau ia Fiu, malo faafetai mai lava i le taeao i le tatou polokalame Tuutuulima le Afi, ia faapea foi le auauna a le Atua, susuga i le Taitai ia Ulale ma le Soatau, susuga i le Toeaina ia Soalo, malo le galulue, malo foi le fesoasoaniina o le feau ma le galuega. Faatalofa atu foi ma faafetai atu i le uso auauna, le susuga i le faifeau ia Tiafau, ia, mo le galuega matagofie i lenei aso. Faamanuia tele le Atua i le feagai ai ma galuega o lenei afiafi. Momoli atu foi le faamalo i lau tatalo, o lau lagolago, aemaise foi o le tatou tutu faatasi. Fea lava se tovine, fea foi se alaata, o se alaleo, o so o se matata o lo o e galue ai aua le talaina o le finagalo o le Atua, malo fai o le faiva. Lea la ua tatou i ai i le faaauauina o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi, ia o la outou auauna lenei, Pastor Mike Beretta, aua le tatou polokalame Manaia o le Manava o Galuega. Ia e faanofo filemu ai foi le agai atu o si o tatou aiga i maota ma laoa, aemaise foi nisi o i latou lea ua agai atu i falefaigaluega i lenei vaega o le afiafi. I le ma lea, aua le feagai ai o nai a tatou fanau aoga ma malologa o lenei foi vaitau o tulaga faaleaoaoga, ia, fai se polokalame lelei mo nai fanau, aemaise fai se kuka lelei aua ia le toeaina po o le lomatua le agai atu i maota ma laoa i lenei afiafi. Mai upu o le faatuga lea sa tatou faalogologo i lenei afiafi, o a mea faigata e oo mai, ua na o Iesu Keriso tatou te malu ai, ua na o Iesu Keriso e tali i o tatou faafitauli. Mea la lea, faatalofa atu i le aiga o le Atua i luga o upega tafailagi, faatalofa atu i le Tofina Pele i le Alii Fili Tuau Faaulutane, faafetai le mafuta mai lenei vaega o le afiafi. Faatalofa atu foi i le uso a auauna a le Susuga i le Faafeagaiga ia Bevan, malo le soifua manuia. Kapisi, ia, ma le aiga, faletua ma le nofo a alo, ia, malo foi le galulue i le finagalo o le Alii, le folafolaina o le Afioga a le Atua, e le gata o le feau ma le galuega, aemaise foi o so o se valaauina. Faatalofa atu i si ou tinā tatalo, afu tonu mai vao, malo le soifua manuia, alofa tele atu mo oe ma le aiga i lenei vaega o le afiafi, faafetai tatalo, faafetai foi lagolago. Faatalofa atu foi i si ou tamā, Susuga i le Toeaina ia Sooalo Iosua Telea mafuta mai lenei vaega o le afiafi le laumua. Ia, o le matagi. Malo le soifua manuia. Aemaise nisi o le tatou aiga ua le maua atu i le vaai i lenei vaega o le afiafi. Aua ne i galo ia te oe, lea ua tatou i ai i le tatou faamalo, ia, o le taimi o le musika, fai o saeu sau kuka, ia, vaai le kuka i mu, Tapena lelei se kuka, ia, mo le tinā aemaise o le aiga lenei vaega o le afiafi. Mai upu o lenei faatuga ua tatou vaa e tasi ia Iesu Keriso. Ia, e pei e moni ai le Afioga a le Atua ua avea lava le manava o le faaolataga. Ia, o se toala fanau ia te oe ma a'u ma i tatou uma, aua le tatou galulue ai i le finagalo o le tatou Alii o Iesu Keriso. Faatalofa atu foi i si ou toalua, tinā o le aiga Sarah, ia, see you soon. Pei o se feau o momoli mai se nuu mamao. Manatu ifo i lou loto, ia o filifili ma le poto. Toe manatua la tafeagaiga na ou ioe ia oe e muta ona o lou alofa. E pele oe i lou fatu, o lou manao te nofo ma au. O lau Iesu lea na e finau mai ai. Lea ua tavaa e tasi e faia mea uma e te fiafia i ai. Le Alii o Iesu Keriso, o te mulimuli ia. O ia lava o lou matai. Ioe, o le Keriso lena e pele i lou loto ma lou finagalo. Ia ua tatou vae tasi ai nei vaega o le afiafi. Faamalo atu ai le tatou aiga lea ua pale mai. Na faaali o loo e iai Iesu i le taamiliga o le uili maualuga o lou alofa na e iai lava i aso uma. Malu le sami ua to'a le au Manino punavai ua tilofia le alii titai Ua e mauia o le masani E olaga sa soona fenumiai O lau Iesu lea na e finau mai ai Lea ua tavaa e tasi e faia mea uma e te fiafia i ai Le Alii o Iesu Keriso o te mulimuli i ai O ia lava o lou matai O lau Iesu lea na e finau mai ai Lea ua tavaa e tasi e faia mea uma e te fiafia i ai Le Alii o Iesu Keriso o te mulimuli i ai O ia lava o lou matai. Amen. Amen. Ioe, ua tatou vae tasi iā Keriso, Iesu lo tatou Alii. E toe faamanatu atu ai le tatou aiga i lenei vaega o le afiafi, aemaise foi le agai atu i luga o le ala, ia, tautuana alu saogalemu, o le faamanatu masani a le tatou polokalame. Ia, vaai lau fusipau, siaki lelei lou sa, ia, tautuana le saosaoa faatulagaina ina ia taunuu manuia i maota ma laoa, ia aemaise foi le agai atu i fale faigaluega i lenei vaega o le afiafi. O le saogalemu o le mea sili ona taua, ia lelei ma lava lau tapenapenaga, ia aua lava ia le feagai ai ma le faaauauina o lavasiga o lenei afiafi. Lea ua tatou i ai 59 minute i tea ai le itula e 4, toe tasi le minute, ia ona ta loa lea i le itula e 5, ia ona tatou agai atu loa lea i le tatou manai o lenei afiafi. Masalo lea o le a toe tasi se tatou fatuga lea, ia aua nisi o le tatou aiga lea ua pale mai lenei vaega o le afiafi. Aua ne i galo ia te oe o le faatuatua i le manuia e faavavau, aua ne i o tatou faavaivai i le faatuatua, ia tatou filiga i le faatuatua i le manuia e faavavau. Maea le tatou faatuga lea, ia ona agai atu loa lea o le tatou manai o le manava o galuega i lenei afiafi. Ia, lea ua agai atu le tatou faamalo, le tatou faamanatu masani, ia vaai lelei se kuka o le afiafi, ia aua ne i galo ia te oe le laoai a lou aiga, e tele lona aoga e talatalanoa ai ma le tinā ma le fanau, ia ma soalaupule manuia o le Atua. Ou te fia molimau atu i le alofa ua ia faia mo au. E ulua'i alofa i lo'u nei fatu. E uiga ese e maualuga ma lautele. mafai e upu o le gagana ona faamatala. E lelei, e lelei lava o Ieova. Ua e aapa mai ma laveai i loʻu nei ola. Loʻu soe o lena le feau ou te fia tau atu. E lelei lava Ieova ou te molimau atu. E lelei lava Ieova ou te molimau atu. Aiga pele manaia uo i le lalolagi. Ou te tautino atu ana o Iesu le tali. E saoloto ai lo tapologa i lenei ola. E te maofa i le lasi o lona alofa. E lelei, e lelei lava o Ieova. Ua e aapa mai ma laveai i loʻu nei ola. Loʻu soe o lena le feau ou te fia tau atu. E lelei lava Ieova ou te molimau atu. E lelei lava Ieova ou te molimau atu. I le faatali le taima le taimi i le tagata. Faapei ona taualaga noa e fau le vaa. Le faatau e ma faifai upu magoto i le moana. Leai o se laveaiga ua tapuni o le vaa. E lelei, e lelei oe Ieova. Ua e aapa mai ma laveai i loʻu nei ola. Loʻu soe o lena le feau ou te fia tau atu. E lelei lava Ieova ou te molimau atu. E lelei lava Ieova ou te molimau atu. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Ia, o lena, o le molimau, e lelei, e lelei, e lelei lava Ieova. Ina ua 6 minute e tea i le itula e 5 lenei vaega o le afiafi Samoa, alo maia, o le a tatou agai loa i le tatou manai o le manava o galuega i lenei vaega o le afiafi. Nisi o le tatou aiga mulimuli mai, ia, faatalofa atu ia te oe le suafa aulelei o Iesu Keriso i lenei vaega o le afiafi. Pei ona e silasila mai i luga o le tatou screen po o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi, faatuatua i le manuia e faavavau. O se toe fafagu ma se toe faamanatu ia te i tatou, ina ia tatou taofi mau pea i le faatuatua, ma ia tatou tutumau pea i le faatuatua i le manuia e faavavau, le manuia ua uma ona tapenaina e lo tatou Tapaau Sili i le lagi, e lo tatou Tama, e lo tatou Atua mo i tatou, aua ne i tatou faatagaina mea e tutupu i lenei soifuaga ma lenei savaliga o lo o tatou savavali ai, e aveesea le manuia ua uma ona tapenaina e lo tatou Tama o i le lagi mo i tatou. Pei o la Paulo i le tusi o le 2 Korinito mataupu e 5, lea o le a tatou agai ai i lenei afiafi, pei o upu a le aposetolo o Paulo, Auā ua matou iloa, afai e lepetia lo matou fale apitaga faalelalolagi, ua ia te i matou le fale mai le Atua. Atonu e te soifua ma o tatou ola i lenei soifuaga o lo o tatou i ai, e i ai le taimi e lepetia ai le fale lena e fale ai lou tagata, le ofu faaleagaga lena e ofu ai lou tagata. E le o o au moni lea e te silasila mai ai i le afiafi lenei. Fai mai lava le aposetolo o Paulo, Auā ua matou iloa afai e lepetia lo matou fale apitaga faalelalolagi nei. O le tino la lea e te silasila mai ai ma e maimoa mai ai i lenei afiafi ma ou vaavaai atu i le tatou aiga, o le fale apitaga faalelalolagi ua faaaoga e le Atua e folau ai le tagata faatuatua, le ofu, o le tino o lo o nofo ai le tagata lilo, le tagata moni, auā fai mai le Afioga a le Atua ma upu a le Aposetolo, Auā ua ia te i matou le fale mai le Atua, o le fale e le i faia e lima o tagata, e faavavau i le lagi. Mea la lea e toe faamanatu ma toe faamamafa ma toe fafagu ia te i tatou i le afiafi lenei, auā ua matou iloa afai e lepetia le fale, le fale apitaga lea faaleagaga, faalelalolagi, ua ia te i matou le fale mai le Atua, o le fale e le i faia e lima o tagata. Upu ia a le aposetolo, na apoapoai mai ai, ina ia aua ne i, leaga e i ai le taimi e faaleagaina ai le fale apitaga lea faalelalolagi, le tino. A ia, a ia tatou faatuatua pea i le manuia e faavavau, ia tatou tumau pea, ia tatou talitonu pea, ia tatou alaga pea i le alaga o le manumalo, o a mea oona ma mea faigata e oo mai i lo tatou savaliga, fai mai le aposetolo o Paulo, Auā ua matou iloa, afai e lepetia lo matou fale apitaga faalelalolagi, ua ia te i matou le fale mai le Atua, o le fale e le i faia e lima o tagata, e faavavau i le lagi. O se toe faamanatu la lena ma se toe fafagu lena ia te i tatou, leaga o lea tatou te O lea ou te ola ma outou soifua i le lalolagi nei, pei o upu a le aposetolo, Auā foi ua matou feoai i lenei fale, o lo o naunau tele i le fia faaofuina i lo matou fale mai le lagi. Afai foi o faaofuina i matou, e le maua i matou e le lavalava. O le a le uiga o ia upu? O le, o le, o le naunautaiga lea o le aposetolo, ina ia mafai ona, ina ia mafai ona faaofuina i tatou i le fale mai le lagi. Le fai mai e le aposetolo, o le fale e le i faia e lima o tagata, o le fale e faavavau o lo o i le lagi. A, viia le Atua. Mai lea o le aposetolo o Paulo, auā o i matou o i lenei fale apitaga, ua feoai i matou o lo o a, o lo o mafatia. Atonu o e faafofoga mai lenei afiafi ma e maimoa mai lenei afiafi o lo o, o lo o mafatia le fale apitaga faalelalolagi lena e te ofu ai. O lo o talanoa i o tatou tino. Atonu o lo o faapena ona afaina le fale apitaga faalelalolagi lena e te ofu ai. Mai laia o le aposetolo o Paulo, E le ona ua matou loto ina ia toeseina ofu, a ia, a ia faaofuina ina ia tou fatu moanaina le iu vale i le ola. Praise the Lord. Amene. Viia le Atua. Aleluia. Auā ua matou iloa, afai e lepetia lo matou fale apitaga faalelalolagi, ua ia te i matou le fale mai le Atua, o le fale e le i faia e lima o tagata. Haleluia. Aisea? Leaga lea fai mai le Afioga a le Atua, tatou te feoai, a o lo o mafatia i tatou. E i la le taimi e afaina ai le fale apitaga o lo o faapena ona fale ai o tatou tagata, ae fai mai le folafolaga a le Afioga a le Atua, ea, o lo o i ai le fale i le lagi e faavavau ua uma ona tapenaina e le Atua mo i tatou. Mai le o le Afioga a le Atua, e le ona ua matou loto ina ia toeseina ofu, a ia faaofuina i matou ina ia tofatu moanaina le iu vale i le ola. Viia le Alii. O lo o talanoa i le sauniuniga ma le tapenapenaga a le tagata. Leaga e i le, e i le taimi e galo ai le tagata, e i le taimi e oo ai le faavaivai i le tagata, ma, ma galo ai le tagata le, le manuia, le faamoemoe ua uma ona tapena e le Atua mo i tatou. Ai foi lea i ai fai mai le Afioga a le Atua, o ia foi ua, ua saunia i matou mo lenei lava mea, o le Atua ia. Leai se tasi na te saunia le fale e faavavau mo i tatou, ua na'o le Atua. Fai mai e a? O ia foi ua foa'i mai le faamaoni o le Agaga ia te i matou. Praise the Lord. E faamaoni la le Atua, e silisili ese le Atua, e matautia le Atua. Atonu e mafatia o tatou tino, atonu e mafatia o tatou fale apitaga faalelalolagi nei, a o lo o i ai le fale o lo o i le lagi, o lo o faatali mai mo oe, o le fale e faavavau. Amene. Lea la e fai mai ai ia le apoapoaiga a le aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Korinito, Korinito, ua matou loto tetele e le aunoa, ona ua iloa, a o matou nonofo i le tino. O lea ua talanoa le aposetolo i le molimau, taimi o i ai le talaiga ma le galuega. Fai mai la ia o upu a le aposetolo i le Ekalesia, ua nofo eseese i matou ma le Alii. Auā o le faatuatua o matou savavali ai, ae le o le tino mai o mea. Amene. Amuia oe, pe afai o tele ni au mea. Ae le o le uiga lena o le, o le Afioga a le Atua ma le, ma le apoapoaiga a le aposetolo. A, o lo o tatou ua savavali i le faatuatua. O lo o tatou savavali ma le mautinoa. O lo o tatou savavali ma le alaga o le manumalo i o tatou loto, pe afaina lo tatou fale apitaga faalelalolagi nei, auā o le faatuatua ua tatou savavali ai e pei o la Paulo. Ae le o lea, ae le o le tino mai o mea. Amene. E le seia fai sa'u taavale ona ou toaga lea i le lotu. E le ina ia tele ni a'u mea faatoa ou alu lea i le lotu. E le ina ia tumu le ekalesia faatoa ou savalivali lea i le lotu. Aleluia. Tele ia o mea e mafai ona ona faatusa ai le, le, le tala a le aposetolo mai Korinito, auā o le faatuatua o matou savavali ai, ae le o le tino mai o mea, o matou loto tetele, ma ua sili lo matou manao ia o ese i matou i le tino. Ua e vaai lea i ai i upu a le aposetolo, a ia, a ia nonofo i matou ma le Alii. Amene. Ia kai pei ia upu a le tamālo na fai i le Ekalesia i Kalatia, a, na amata i le faaleagaga ua faaiuina i le faaletino. Mai lea o le aposetolo, o lenei, pe matou te nonofo, pe matou te le nonofo i nei, ua matou loto lava ua matou malosi ina ia fiafia mai o Ia ia te i matou. Pe faaleagaina la o tatou fale apitaga faalelalolagi nei. Po o le a lava le ituaiga mea o lo o faaleagaina ai o tatou fale apitaga faalelalolagi nei, o lea ua ia malosi o tatou loto pei o upu o le Afioga Paia a le Atua. Ua matou loto malosi ina ia fiafia mai o Ia ia te i matou, pe te olooloia ma e maosiosia i le finagalo o le Atua, a o le tatou taulaiga ia fiafia mai le finagalo o le Atua ia te i tatou. Ae po o le a le mananaia o ma le feilafi mai o mea o lenei olaga mo tatou fiafia, ae afai e le o fiafia mai le finagalo o le Atua ia te i tatou, o lona uiga e le o, e le o malosi o tatou loto. Amene. Viia le Alii, leaga e i ai taimi e oo mai ai le faaleagaina o tatou fale apitaga faalelalolagi nei, ona aveesea ai lea o le a, o le manuia e faavavau ua uma ona tapenaina e le Atua mo lana fanau. Faatuatua i le manuia e faavavau. Mai laia o le aposetolo Paulo, Korinito, auā tatou te a, auā tatou te tutū, auā tatou te tutū atu uma lava i luma o le nofoa faamasino o Keriso, e tatau ai, ina ia, ina ia taitasi ma talitali i mea na faia i le tino, e pei o mea na faia pe lelei pe leaga. Aleluia. Amene. E te silasila mai lenei afiafi ma e faafofoga mai foi lenei afiafi ma ou vaavaai atu ma, ma ou tufa atu foi ia te oe le Afioga a le Atua. Po o le a le ituaiga tulaga na e te i ai, po o oe o se perofeta, po o oe o se faifeau, po o au o se fai evangelia, po o se aposetolo, tatou te a? Fai mai Paulo, tatou te tutū atu uma lava i luma o le nofoa faamasino o Keriso, e tatau ai, o le mea tonu lea, ina ia, ina ia taitasi ma talitali i mea na faia e le tino, e pei o mea na faia pe lelei, pe leaga. So, keep doing what you're doing. Ah, afai o tatou tausisi i le lelei, faamaoni e tausisi i le lelei. Viia le Atua. Aisea, lea la fai mai loa o le aposetolo o Paulo, Korinito, ona ua matou iloa le matautia o le Alii. Te iloa mea lea e te le faavaivai ai ona ua e iloa le matautia o le Atua. Ua e tofo i le lelei o le Atua, ua e inu i le lelei o le Atua. Po o le a le tele atu o tagata, tala tagata ia te oe, po o le a le tele o mea e tauai atu e tagata ia te oe. Aisea? Leaga ua e iloa le matautia o le Alii. E upu a le aposetolo o Paulo. Amene. Mea lea tatou te le faavaivai ai, mea lea tatou te le fiugofie ai, mea lea tatou te le solomuli ai, ona ua tatou iloa le matautia o le Alii. Atonu o lea e te faafofoga mai lenei afiafi e tele ni molimau ma anoanoai ni mea matautia na faia e le Atua i lou soifua, aemaise foi o lou nei ola. O lea ia tatou faatuatua ai ma tatou tumau ai pea i le manuia e faavavau ua uma ona tapenaina e lo tatou Tama o i le lagi mo i tatou. Mai laia o Paulo Korinito, auā ua matou iloa le matautia o le Alii, ua matou pulu naunau atu ai i tagata. O a mai oe lenei afiafi, o le a le mea lena e te pulu naunau ai? O e pulu naunau e, e te manumaloina ni agaga mo le finagalo o le Atua. O e pulu naunau e aputiputi mai lau fanau ma fau a tatou fanau ma, ma, ma pasi atu ai lea, le fua o le talalelei o le Malo o le Atua, aua e uma le tatou taimi. E i ai le taimi tatou te le toe mafuta ai ma tatou fanau. Ae fai mai lava le aposetolo o Paulo, ua matou nau, pulu naunau atu i tagata. Aisea? Leaga ua matou iloa le matautia o le Atua. Pe inoino mai tagata ia te i matou, pe faifai mai tagata ia te i matou, pe upuleagaina i matou, o a tala a tagata e fai mai ia te i matou, ona ua matou iloa le matautia o le Alii, ua matou pulunaunau atu ai tagata. Fai foi ia oe le, le taimi ua e iloa ma, ma e tofo i le lelei o le Atua ma vavega o le Atua na faia e le Atua ia te oe, E leai se mea e toe punitia lou pulu naunau i le Alii. Leai se mea e toe faalavelaveina ia te oe ma lou galue mo le Atua, e te fia manumaloina se agaga mo le Atua ma Lona finagalo. Mai loa lea o le aposetolo o Paulo i le Ekalesia Korinito, o lenei, Aisea, se a mea ua matou pulu naunau ai, leaga ua silafia i matou e le Atua. Amene. Ese le manaia o lou galue, te galue ma le mautinoa, o la lea, o la le patipati mai le Atua ia te oe, a, o la lea, o la le taputapuai mai le Au Paia ia te oe. Amene. E ese le manaia o upu a le aposetolo i le Ekalesia. Ona ua matou iloa le matautia o le Alii, ua matou pulu naunau atu ai tagata, ua silafia i matou e lo matou Atua. Mai lea o Paulo, O lau taofi foi ua iloa i matou i o outou loto fuatia ifo. Upu na lea i totonu i ina, le fuaiupu na e 11. Mai le aposetolo, O lau taofi lenei, le au paia ma le au faatuatua, ua iloa i matou i o outou loto fuatia ifo. Mea lea e ese ma le matagofie o le faamaoni o le Atua pe a o le taimi ea e moni ai lo tatou auaunaga i le Alii. Viia le Alii. Fai mai lea o le aposetolo o Paulo i le, i le Ekalesia, Auā e le toe tauleleia matou e i matou ia te outou, a ua matou avatu ia te outou se mea tou te mitamita ai ona o i matou. Ina ia, ina ia ia te outou se mea e fai atu ai i e o mitamita i la le tino. Manaia a. Amene. Le matautia lena o le, o le pulu naunau, le iloa lelei e le, e le tagata o le Atua, le matautia o lona Atua. Lea na ia le, na le vaoia ai e se, e le, e se mea le tamaloa i lona, i lona pulu naunau atu i tagata. Amene. Viia le Alii. Pei la ia o le, o le upu lea a le tamaloa na fai mai, mai, auā e le toe a, e le toe tauleleia matou e i matou ia te outou, a ua matou avatu ia te outou se mea tou te mitamita ai, ona o i matou, ina ia ia te outou se mea e fai atu ai e o mitamita i la le tino. O le tatou galuega lea e Tatou te femulumulua'i, fesoasoani i le isi, ina ia tatou a, ina ia tatou avatu se mea i le au vaega ia e, e le i oo i, e le i oo i ai le pupula o le malamalama. Lea e fai mai e a le aposetolo, se mea e fai atu ai i e o mitamita i la le tino. Amene. Ae le o le a? Ae le o le loto. Praise the Lord. Hallelujah. Ah. Viia le Alii. Aua o le, o le manaia ia o le apoapoai a le aposetolo i le Ekalesia, ona ua, ua i ai le upu faifai, ua i ai le, le faatauvaa i tagata o le, o le aposetolo ma le, ma le au faatuatua. Mai lea o Paulo, auā pe afai ua matou valea, ona o le Atua lea, pe afai ua matou atamamai, ona o outou lea, auā ua, auā ua pulu naunauina i matou i le alofa o Keriso. Mea lea, aua ne i suia lau molimau, aua ne i suia lau mau iā Keriso. Aua ne i suia lau molimau. Amene. O le isi ia e leai loa se tupe sui le molimau. Ah. O le isi ia e, e tupu loa se mea ogaoga i totonu o le aiga, sui le molimau. Amene. A mea la aposetolo o Paulo, auā ua pulu naunauina i matou i le alofa o Keriso, o lo o manatu faapea i matou. Ua e vaai la i ai le mindset o le aposetolo ma le au tāla'i. Amene. Ma soatau o le tamaloa. Auā ua pulu naunauina i matou i le, i le alofa o Keriso. E le i galo i le aposetolo lea le mea na valaauina ai o ia. E le i galo i le aposetolo lea, le alofa o Keriso lea na faasaoina mai ai o ia. Amen. Mai loa laia o le, o le Afioga a le Atua, afai na maliu le toatasi o le sui o tagata uma, ua oti lava tagata uma. Amen. Viia le Alii. Afai na maliu le toatasi o le sui o tagata uma, ua oti lava tagata uma. Na maliu foi o ia, ona o tagata uma, ina ia, ina ia le usiusitai pea o e ola ia te i latou. Amene. E ese ma le matagofie o Iesu Keriso, o ia o le na maliu ma toe tu mai o le sui o i tatou uma lava, lea na tatou oti i le agasala. Pei la o upu ia a le aposetolo o Paulo. Amene. Na maliu foi o ia ona o tagata uma, ina ia le usiusitai pea o e ola ia te i latou, a ia, a ia faapena ona usitai i lena na maliu ma toe tu mai o le sui o i tatou uma lava. Amen. Praise the Lord. Viia le Atua. Amen. Le alofa lena o Keriso. Le manatu lena na manatu ai le aposetolo. Na manatu i lea, na manatua le alofa o Keriso ia te ia. Na faasaoina mai ai o ia, ina ia faaaoga o ia o le ipu o le talalelei, e na te ave le finagalo o le Atua i nuu ese. Mai loa laia o le, o le Afioga a le Atua, e amata atu la i lea, i ona pō nei, ona matou le toe iloa se tasi i la le tino, ae ui lava, o upu ia a le aposetolo, a, mai e amata atu i ona pō nei, ona matou le toe iloa se tasi i la le tino, E ui lava ina iloa i matou o Keriso i la le tino. Ua e vaai le, le māgaia o ia o le afiafiina maiga e le aposetolo le, e le i aveesea ai e le aposetolo i latou o la, o la e ola i le tino. Amene. O le include e le aposetolo i latou. Ah, mai amata atu i ona pō nei, ona matou le toe iloa se tasi i la le tino. E a le uiga o lea tala? Ia paia le tatou vaai. Ia paia le tatou tautala, paia le tatou faalogo, paia mea uma tatou te faia, tatou te le toe iloa ai se tasi i la le tino. Pele la ia o le, o le, o le afioga a le, e ui lava ina iloa i matou o Keriso i la le tino, matou te le toe iloa. Praise the Lord. Amene. Ia na ua lau silafia e tatou le, le isi vaega lena o le saunoaga a le aposetolo, lea na mafua ai ona mention e le aposetolo, lea fai mai, afai o ia Keriso se tasi, o le tagata fou ia, ua mavae mea tuai, faauta, ua faafouina mea uma. Amen. E le i soona mention la e le aposetolo le, le mau lea. Lea ua lauvivilu ai le toatele o le au kerisiano ma le au paia ma le au faatuatua. A o fea na mafua mai ai? Na mafua mai i lea, le apoapoai atu a le aposetolo i le ekalesia ina ia tumau i le faatuatua i le manuia e faavavau. Amata atu i fea? E amata atu i ona pō nei, ona matou le toe iloa se tasi i la le tino, ae ui lava ina iloa i matou e Keriso i la le tino, matou te le toe iloa lava. Mai loa laia o le aposetolo, afai o ia Keriso se tasi, o le tagata fou ia. Amene. Ua mavae mea tuai, faauta, ua faafouina mea uma. Viia le Alii. Amen. Mai lea o le aposetolo o Paulo, o mea uma foi mai le Atua ia, ua uma ona faaleleia e ia o i tatou ia te ia talu Iesu Keriso. Amene. Si o mea uma, o mea uma lava, e leai se mea e le ia, e le i ui mai ai Keriso. Sau o ia e tapena mea uma, alu i le, i le nofoalii o lona tama, la le nofo i le aao tamatau o lona tama, fautua mo ia, e oo mai lava i le taimi lenei, o lea ea, o lea e faaleleia ai Keriso i tatou ma le Atua. Amene. Haleluia. O mea uma foi mai le Atua ia, ua uma ona faaleleia e ia o i tatou ia te ia, talu Iesu Keriso. Amene. Iesu Keriso la le mea, ua tuuina mai foi ia te i matou le galuega o le leleiga. Amene. La la ua alu Iesu, la ua toe afio Iesu i le lagi, seia oo i le aso ua atofaina e le Atua. A lea ua tuu mai ia te i tatou lea, le galuega o le leleiga. Amen. Praise the Lord. Mea lea e tupu pea le alofa i, lo, ia, i lou loto ma lou finagalo. Ina ua e talia Iesu e fai ma alii ma faaola i lou loto. O a mea leaga tagata e fai atu ia te oe a, e te fai a mea lelei. E te saunia se auala e toe fai ai le leleiga ma le tagata po le aiga lea, po o le a lava. A, aisea? Leaga o le tatou tiute lea ma le tatou matafaioi, o lea ua uma ona tuutuulima mai e Iesu e le au aposetolo. Lea ua agai atu le au aposetolo i le lagi ma le au paia, a lea e faaauau e le fanau filifilia a le Atua le galuega ma le tiute ma le matafaioi a le tatou Alii o Iesu Keriso. Mai ia Paulo, ua tuuina mai foi ia te i matou le galuega o le leleiga. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Sa iā Keriso le Atua, ua faaleleia e ia le lalolagi ia te ia. Ngai inga, a. Lea ua tatou i ai fuaiupu 17 ma 18. Agai i lalo 19. Viia le Atua i lenei afiafi. Amene. O mea uma la, o mea uma lava mai le Atua, ua uma ona, ua uma ona faaleleia e ia o i tatou talu Iesu Keriso. Le ua, le ua tuuina mai foi ia te i matou le galuega o le leleiga. Mai le o le ia o le aposetolo, Korinito, o lenei. Sa iā Keriso le Atua, ua faaleleia e ia le lalolagi ia te ia. Fai vaai ai, a o tatou agasala pea, la e fai a le galuega a Iesu. A o tatou agasala pea, la e fai a le galuega a le Agaga Paia ia te i tatou i le lalolagi le tatou te i ai. A. Amene. Mai loa laia o le Afioga a le Atua, ua le taua a latou agasala ia te i latou, ua tuuina mai foi ia te i matou le upu o le leleiga. Amen. Mea lea ua uma ai ona faaupegaina i tatou, o lo o ia te oe le upu o le ola. O lo o ia te oe upu e, e ola ai le tagata. Amen. Pei o la Paulo. Haleluia. Faaleleia Iesu le lalolagi ia te ia, ua le taua ai a tatou agasala ia i tatou, a ua, a ua ia tuuina mai foi ia te i tatou le upu o le leleiga. The word. Lea, le upu o le leleiga, le upu a le Atua. Amene. Viia le Atua. Mai loa laia o le aposetolo o Paulo, o savali i matou o Keriso. Peiseai ua aioi mai le Atua ia te outou e i matou, matou te ole atu, o sui o i matou o Keriso ia outou lelei ma le Atua. Amene. Haleluia. Faauma loa laia o upu a le tamālua, fai mai, Auā o ia na le iloa le agasala, na faia lea e ia ma agasala, o le sui o i tatou, ina ia avea i tatou ma amiotonu a le Atua ia te ia. Amene. Viia le Atua. O savali i tatou o Keriso. Peiseai ua aioi mai le Atua ia te i tatou, ina ia, ina ia tatou ole atu o sui i tatou o Keriso, ina ia, ina ia tatou lelei ma le Atua. Amene. Viia le Atua. Leaga o Iesu Keriso, lea e fai mai ai le Afioga a le Atua, o Ia na le iloa le agasala, na faia lea o Ia ma agasala, o le sui o i tatou, ina ia avea i tatou ma amiotonu a le Atua e faavavau. Amene. Faatuatua i le manuia e faavavau, taofi mau, o lena i ou lima le manuia, o lena i ou lima lou faavavau, o lena i ou lima lou faamoemoe. Amene. Haleluia. Pei o la Paulo, o savali i matou o Keriso. Peiseai ua aioi mai le Atua ia te outou e i matou, matou te ole atu, o sui matou o Keriso, ia outou lelei ma le Atua. Amene. Auā o ia na le iloa le agasala, na faia lea e ia ma agasala, o le sui o i tatou, ina ia avea i tatou ma amiotonu a le Atua ia te ia. Amene. Ia o le tatou manai lena o le manava o galuega i lenei vaega o le afiafi, agalelei mai le Atua, Lona Agaga Paia e faaatoa atu ia te oe le savali i lenei vaega o le afiafi. Ia o le a tatou agai atu i le tatou faatuga lea, ia tatou omai loa tatou faamavae ma tatou faatofa ia i lenei vaega o le afiafi. Pati mo le alii, pati mo le alii, pati, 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 pati. Sauni e pese auni e vivi sauni e siva mo le alii. Pese masiva yo viiga, tua malosi matautia, Iehova oe, na faia o mea uma. Lou leo e avatu e lou viiga, i aso ma lava o lou ola, e faamanu i lou suafa. Matou pepese fane'ene'e o Iesu e. Matou pepese ma leo tetele o Iesu e. Pese masiva malalo ma pese i o viiga. Pese masiva malalo ma pese i o viiga. Hallelujah. Siva mai ma e lalo, siva mai ma e lalo, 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 si, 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 siva, siva mo le alii, pese mo le alii, patipati ou lima lou tino atoa gaioi, alaga ma vivii. Ola lo leo ia aoga mo oe, aso ma taimi lou ola totoe, e pese ai, avatu ai lau viiga. Sisii o lima ma patipati, lou tino atoa i gaioi, o lau viiga mo oe lou alii. Matou pepese fane'ene'e o Iesu e. Matou pepese ma leo tetele o Iesu e. Pese masiva malalo ma pese i o viiga. Pese masiva malalo ma pese i o viiga. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Aria, aria, pat, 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 pat. Siva mo le alii, pese mo le alii. Patipati ou lima lou tino atoa, alalaga i ai ma vivii. Matou pepese fane'ene'e o Iesu e. Matou pepese ma leo tetele o Iesu e. Pese masiva malalo ma pese i o viiga. Pese masiva malalo. Hallelujah, praise the Lord. Ia lena a pati ma pese i le Alii, ave ona viiga ina ua 42 minute e tea i le itula e 5, ta le itula e 6 agai atu i le tatou taulaga afiafi, tapenaina ma saunia e le susuga i le faafeagaiga ia Fiu Walesi ma le tatou auaunaga mai i le tatou Ekalesia o le Word of New Life i Samoa, ia ona sosoo mai foi lea o le tatou polokalame i vaiaso taitasi o le Faavae o Aiga tapenaina e le Tuafafine po o le Tina ia Naia, ia mafuta mai Amerika Samoa, ma le tatou polokalame o Tele Mai Talalelei i le itula e 10, tapenaina e le Susuga i le Faafeagaiga ia Faamoana Montevilli, all the way from Perth, Australia. Ia, o tatou polokalame lena lea e totoe i lenei vaega o le afiafi. E manatu, ia, o le a faaaoga ia taimi lea e totoe aua nisi o tatou aiga lea ua pale mai lenei vaega o le afiafi. Faatalofa atu ia Matauaina, ia si ou tuafafine lea ia Ana Togia, Angel, faafetai le mafuta mai. Ia, ma nisi te ua misi atu i lau vaai, ia, a lea e silasila mai le Atua, ia, o le a faaaoga atu nai faatuga ia aua lenei vaega o le afiafi. Ia, vaai lau kuka i mu, ia, pe vaai lelei foi lou sa i lou agai atu i aiga i lenei vaega o le afiafi, tautuana le saogalemu. Aua le avea le se ma mea e fai ma au avega mamafa. E ai lava se tasi e tonu ma sa'o pe ona ala. E aga'i pea ma taumafai pea i luma taimi uma. Aua le fiu, aua le fo'i, onosa'i pea ma faamalosi agai luma. Ah, yes! Fiafia pea oe i le Atua, tatalo pea ma faatuatua. O le Atua lava e faaatoa. Agai pea i luma. Ah, hallelujah! Agai pea i luma. Pe a e pau, faamalosi toe tu i luga. Tafitafi ese le pefu ae tu i luga. Agai pea i luma. 40 minute tea le itula e 5 lenei vaega o le afiafi. Faatalofa atu ai le tatou aiga i luga o upega tafailagi. Ioe, ia ua i ai sina suiga laitiiti o le tatou polokalame lenei vaega o le tausaga o lo o tatou i ai, ia ona o lo o ua feagai foi le uso auauna ia Taefu ma galuega. Ia e faamalulu atu ai foi i le tatou aiga. Talitonu e isi taimi, ia ona toe faaauau foi lea o le tatou jam o le afiafi. Ia ae mo le taimi nei, ia ua faigaluega ia le ia Seutuagane, le uso auauna ia Taefu. Faapena foi le tatou polokalame i Aso Faraile, i afiafi o Aso Faraile taitasi, ona o lea e feagai tatou ma le loto tamaiti. Ia masalo faatoa toe maua atu foi se update o le tatou polokalame i le afiafi o Aso Faraile, ia ona o lea ua faaaoga afiafi o Aso Faraile ia aua le polokalame a nai fanau. Fai mai lenei faatuga, fiafia pea oi le alii. Ia e maunga tausaili mo oe lo'u alii. E tapilipili pea lava le uila Maminoi i luma taumafai atili Atili Tapilipili pea le uili Tapilipili pea le uili yeah. Tapilipili pea le uili Tapilipili pea le uili yeah. Tapilipili pea le uili E una le mū mai titi Taumafai pea taumafai atili Tusa lava fō o le ale taimi E le sawasawa pe faanatinati Aua e oo uma lava wili le uati Taumafai pea taumafai atili Ina i taavili pea le uili yeah. E uina le tele vave Ai alu alu malie Tolo tolo itiiti Ina ia taunuu. Faatalofa atu i lenei vaega o le afiafi i le susuga i le toeaina ia Leone Tapuai. Faafetai le mafuta mai, malo foi le galulue, manuia tele ia fuafuaga totoe i lenei afiafi. Faapea foi si ou uso ia J Jimmy Brown Viliamu, malo le soifua manuia. Faatalofa atu foi i le aiga o le Atua ua le maua atu lou suafa i lenei vaega o le afiafi. E tapilipili pea lava le uila Maminoi i luma taumafai atili Atili Tapilipili pea le uili Tapilipili pea le Faafetai atu i si ou tinā tatalo ia Afu Tonu mai Vao faapea foi nai tuafafine ia Anatogia ma le tuafafine ia Gemma. Faafetai Gemma, faafetai foi le mafuta mai lenei vaega o le afiafi. E faapena le olaga saili E faatusaina pei o se uili le olaga tauivi O oe lo'u alii Tetele mai nei le fili Si mea itiiti E maua i lima e ivi ai le alii E lole naunau i le o Ae mulimuli ane upe ai le filifili O se feau lelei ku mo oe ma a'u E tu'u i ou talane ma o se faamanatu A se toe fagufagu E fai ma fatuku manatu yeah. E tapilipili pea lava le uila Maminoi i luma taumafai atili Atili Tapilipili pea le uili Tapilipili pea le uili yeah. Tapilipili pea le uili Tapilipili pea le uili. 51 minute e tea ai le itula e 5 lenei vaega o le afiafi. E i ai manatu, ia, le ia lenei laolao e momoli atu ai le faafetai tele i le tatou aiga mafuta mai luga o upega tafailagi i lenei vaega o le afiafi. Pe lava se vaipanoa o lo o e faafofoga mai ai, ia o le upu lena a le Atua mo i tatou, faatuatua i le manuia e faavavau. Mai le taimi nei, e i ai le talitonuga o le a tatou faamavae, ia o lea foi ua tapena mai le tama ia Fiu mo le tatou taulaga afiafi, ia e le mafai e upu ona faamalieina lou finagalo, o le a se mafai ua taumafai atu ai foi le tatou mana i lenei vaega o le afiafi. Ia agalelei atu le agaga o le Atua e faaatoa ia te oe Lana Afioga mo i tatou i lenei vaega o le afiafi. Momoli atu ai foi le faafetai tele lava i tatou aiga o lo o faapena ona tatalo ma tapuaia le tatou auaunaga i aso taitasi. Faamanuia tele le Atua. Tatou feiloai i le aso a taeao i lona taimi masani o le manaia o le manava o galuega. Faafetai foi lagolago o lenei aso ma le tatou auaunaga. Ia faamanuia le Atua. Faafetai foi mo le shareina o tatou polokalame uma lava aua le agai atu o le upu a le Atua mo le tino o Keriso. Ia mai le taimi nei, le a se tala ua le logomalie i lau faafofoga, ia e matua atu i ina le auaunaga a le Global Kingdom TV, tatalo mai mo i matou i le Suafa o Iesu. Amene ma amene ma amene. Lou aliʻi e ua o ngā lā. Alofagia ita i lau malaga. Na oua ea o maunga ma savalia le vevela o mau toafa Lou aliʻi e laveai mai ai lau auauna. Ua ou iloa lava na e fai au au. Ma se mafuaaga moni na e fai ai o au. Faailoa mai lou aliʻi lou finagalo ma manu o maua lou ola lou aliʻi e faailoa mai ai lau auauna. Sa ou faalogo ma le totoa A o lauga lau upu e lau auauna. Na malepe ai lou fatu ma maligi loi mata ona o lou alofa lou aliʻi e faafetai lava i lou alofa. Ua ou sau ea samo mai i lou fale. Ua tusa uma se aila e naunau i vaitafe. Ua ou matua moomia oe lou aliʻi se i e alofa mai. Faamolemole o lou agaga ua galala lava. Ua ou matua moomia oe lou aliʻi se i e alofa mai. Faamolemole o lou agaga ua galala lava. Faamolemole o lou agaga ua galala lava. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.